Hallelujah. I would like for us to stay within the theme of the conference this morning. Hallelujah, Jesus. Kevaka sa kune ki vei keda na Aisea 52, tikina e 1, me wili mada ki vei keda. Rua, tolu. Wawa. Mo yadra mai. Vuki vakavinaka mada vei koya drau dabe vata tiko, tukuna vua, yadra mai. Mo sauma. Mo yadra mai. Mo yadra. Mo yadra mai. Mo yadra. Mo vakaisulutaki iko ena nomu kaukauwa. Vakaisulutaki iko ena nomu kaukauwa. Viritaki cake mada kina na kena vakavavalagi. Wiliwili tiko. Wiliwili tiko. Wiliwili tiko. Hallelujah. Saioni. Awake. Awake. Put on thy strength. This morning, it must be a must for you to put on your strength. Hallelujah. And the joy of the Lord is my strength. Western District United Pentecostal, can you put on your strength? Can you put on the strength of the Lord this morning? Hallelujah. Lau sobu. Mo vakaisulutaki iko ena nomu isulu vakaiukuuku. Mo vakaisulutaki iko. Jerusalemi. Wawa. A lotu telefua, a lotu vakaloloma. A lotu luvawale, a lotu vakamadua. Dua mada e kaila. Hallelujah. Put on thy beautiful garments. Hallelujah. Ia o ira era sa papitaisotaki vei Karisito Jisu, era sa vakasulumi vei Karisito. Kevaka o sega ni papitaisotaki ena yaca i Jisu Karisito, o sega ni vakasulumi. O iko telefua, luvawale, tu vakayalo. Can we this morning put on our beautiful garments? Oh, sa na tawa yaga, sa na maumau na noda koniferedi kevaka eda sega ni vakasulumi keda ena isulu totoka koya. Kevaka eda sega ni daramaka tu ga na isulu totoka koya. Hallelujah. Praise the Lord. Na isulu ko Karisito Jisu. Hallelujah. Sega mada ni macala. Neketai damudamu ruarua qori e okati tiko na isulu ya se sega. Hallelujah. Hallelujah. Vakaraici koya mada drau dabe vata tiko. Hallelujah. Vakaraici koya mada. E tokara tu na isulu oya ko koya se sega. Kevaka e sega, sa dua na buki neketai. Sega ni dua na betena, sega ni yaga. Vakaoti gauna na nomu buki neketai, na nomu vakote. Ena mataka vinaka ni siga nidai, e dodonu me raici keda mai na tevoro, me raica vei keda na isulu totoka koya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Dou solia mai, dou solia mai na tikina Volatabu ya. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Rua, tolu. Lako sobu. Jerusalemi na koro tabu. Io, Jerusalemi na koro tabu. Ni na sega tale ni curumi iko ko ira na sega ni cili kei ira na dukadukali. Wawa, wawa. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu. O yau na koro tabu. O yau na tamata vakatabui. Ni sega ni rawa ni vakatulewa vei au, vakataulewa vei au, vakayacolewa vei au o ira na tawa cili. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Won't allow the uncircumcision, hallelujah, to override my walk with God. Amen. Sega ni na vakatara oya. Ena mataka vinaka ni siga nidai, meu qaravi Kalou tale ga me vakataki ira na tamata tawacili, vakataki ira na tamata era sega ni veivutuni dina, vakataki ira na tamata era sega ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Ai, o qaravi Kalou tiko vakacava? O qaravi Kalou tiko vakacava? Eda lotu tiko vakacava e Nadi? Eda lotu tiko vakacava mai Lautoka? Eda lotu tiko vakacava mai Ba? Haleluya. Eda lotu tiko me vaka e dua e sega ni vakatara me vuabaleti keda na veiqaravi Kalou vakatamata tawacili. Na sauma. Ceburaka tani vei iko na kuvu ni soso. Oh! Emeni. So na tamata sa levu vei ira na kuvu. Kuvu. Haleluya. Kuvu ni cici, kuvu ni qele. Levu ga na kubou. Haleluya. Sega na yameyame. Sa mani tauvi tale tu, e tauvi iko tale tu ga yani kina na kuvu ni qele. Ena mataka vinaka ni siga nidai, e rawa ni da vakasavasavataki keda ena mataka vinaka nikua. Haleluya. Wilson, Wilson. Tucake. Tucake. Arise. Arise. Some. Mo laki tiko, Jerusalemi, sereka tani na ivau ni domomu. Go possess the city of God. Be yours the city of God. Simply means, be yours the presence of God. Be in the presence of God. Come stay put in the presence of God. That should be your dwelling place. Hallelujah. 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 Cava mada i kea? Lako kina Roma. Au na vakamacalataka ga na noda ivunau. Ena qai mai vakacavari vei keda na italatala qase ena wasewase ena yasayasa vaka-Ra. Qo na mataka ni rogo ivunau. Hallelujah. Praise the Lord. Eda na veivosaki tiko ga ena noda theme ni conference. Hallelujah. Wilson. Wilson. Romans 13:11 to 14. Hallelujah. Ia oqo. Ia oqo. Ni da kila na gauna. Ni da sa kila na gauna. Ni sa gauna oqo mo dou yadra kina mai na moce. Mai, wili mai, wili mai. Ni sa qai voleka na noda bula. Io, wili mai. Ka yawa ena gauna ni noda vakabauta. Hallelujah, wili mai. Sa vakarau oti na bogi. Vakarau oti na bogi. A sa voleka na siga. Sa voleka na siga. O koya me da qai luvata tani na ivalavala ni butobuto. Luva tani na ivalavala ni butobuto. Ka me da vakaiyaragi tu ena rarama. Vakaiyaragi tu ena rarama. Me da lako voli me vaka e kilikili. Io. Me vaka ena siga. Io. Me kakua na isoqosoqo lialia. Io. Se na mateni. Io. Me kakua na daudara. Io. Se na ivalavala velavela. Io. Me kakua na veileti. Se na vuvu. Ia dou vakaisulu ena Turaga ko Jisu Karisito, ka kakua ni ia me vakarau ki na gagadre ca ni yago. Hallelujah. I just like to talk to you very, very shortly on this thought. Be awake. Be awake. Hallelujah. Somebody defines me the word awake. It means to stop sleeping, to wake up, to become aroused or active again, to become conscious or aware of something, to make active. Hallelujah. To stir up. Na vakasama oqo me da na veidovitaka ena mataka vinaka ni siga edaidai. Yadra mada. Yadra tiko. Emeni. Ibalebale ni yadra, sa oti na moce. Sa oti Na moci. O iko sa yadra. O iko sa rawa ni raica. O iko sa rawa ni rogoca. O iko sa rawa ni vakila. O iko sa rawa ni tu cake. O iko sa rawa ni lade cake. O iko sa rawa ni lako. O iko sa rawa ni vosa. Baleta na cava? O iko sa yadra. Hallelujah. The reason why we are singing this morning, because we are awake. The reason why we are running around is because we are awake. Hallelujah. The reason why we dig deep into our pocket, hallelujah, praise the Lord, and deposit some money to that heavenly account is because we are awake. Tukuna vei koya dabe toka e yasamu, yadra. Yadra. Woo. Woo. Hallelujah. Meda yadra. Me rawa ni da kua ni valavala ca tiko. Meda yadra. Me rawa ni da kua ni vakatevoro tiko. Meda yadra me rawa ni da kakua ni tikotiko ga ena butobuto. Meda yadra me kakua ki vei keda na malumalumu. Haleluya. Na tawarawa ka, na sega ni cakacaka. Haleluya. Kila ni da yadra, eda cakacaka. Amen. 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 Nothing beats work. Hallelujah. Praise the Lord. And the only way to work is to be awake. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Dua mada na tiki ni Vola Tabu mai na imatai ni Korinica na kena wase 15, tikina e 34. Hallelujah. Meda vakayadrati mada kina. Amen. Tukuna vei koya dabe toka e yasamu, o iko na vakayadrati ena mataka vinaka nikua. Amen. Rua, tolu. Dou yadra mai me vaka sa dodonu. Dou yadra mai me vaka sa dodonu. Ka mo dou kakua ni valavala ca. Wawa. Yadra. E dodonu meda yadra. It is only proper for us to be awake. Be awake unto righteousness and sin not. Amen. Kevaka o na sega ni yadra vakayalo, e dua a waki ivalavala ca vakaitamera ko cakava tiko. Veitalia ga ni o talatala, veitalia ga ni o sa papitaisotaki ena yaca i Jisu Karisito, veitalia ga ni o moce tiko vakayalo, e ubi, e ologi na nomu bula ena ivalavala ca. Ni ko yadra ena mataka vinaka ni siga nidai, e dua na ka bibi ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni ko yadra, e dua na ka o dau focus kina na gauna. Hallelujah. Amen. Amen. Mamada ina ikarua ni Timoci. Karua ni Timoci. Praise the Lord. Hallelujah. Kena wase e 3, tikina e 1 ki na 5. O lako sobu mada yani. Na vinaka meda veitalanoa vakaveivolekati ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. This know also. This know also. You cannot know. You will not know. Hallelujah. If you are slumbering, if you are sleeping spiritually. Amen. This know also, that in the last days, perilous times shall come. Hallelujah. Gauna o bula tiko kina qori. Na gauna o dabe tiko kina na qori. Na gauna o lagasere tiko kina qori. Na gauna o lako tiko mai kina vakaisoqosoqo lotu. Meda mai koniferedi. Na gauna qori. Ena mataka vinaka ni siga nidai, e tukuna tiko ki vei keda na iVola Tabu, na gauna vakaoqo sa gauna ca. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. E gona na vuna eda na oga kina ena qarauni ni noda bula vakayadudua. Praise the Lord. Wili mada ga na vakaviti. Verse 1. Mo kila tale ga na ka oqo. Kila mada na ka oqo. Kila tale ga na ka oqo. Rogoca. Ni na yaco e so na gauna ni veivakararawataki. Ena yaco e so na gauna ni veivakararawataki. Na gauna o dabe tiko kina qori, na gauna o lako tiko mai kina ki na yasayasa, o vakarau mai koniferedi, na gauna o lagasere tiko kina, na gauna oqo, ena mataka vinaka ni siga nidai, sa tusanaka ki vei keda na iVola Tabu, meda kila na gauna oqo. Ena sega ni rawa ni o kila kevaka o sega ni yadra. Lako sobu. Ena veisiga mai muri. Lako sobu. Ni ra na dau lomani ira wale ga na tamata. Kila na vu ni nomuni sega ni soli vakalevu. Sa levu self pity. Hallelujah. Amen. Au tukuna tiko, niu na tukuna tale tiko ga so na ka o ni na sega ni vinakata mo ni rogoca. Hallelujah. Hallelujah. Self pity. Vakavuna sara tiko ga kemuni na italatala. Ni via kana vakavinaka, ni via sutu vakavinaka, ni via moce vakavinaka. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Ena cava, ena cava, ena cava? Era na dau vinakata na ilavo. Wawa, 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 lesu tale. Era na dau cava? Era na dau lomani ira wale ga na tamata. Lomani ira wale ga. Era dau tukuna mai Vanua Levu. Qo ma, qo ma, qo ma, qo ma, qo ma. Hallelujah. Au tukuna tale ga e dua na ka oqo ena mataka vinaka ni siga edai. Ka talatala, na vanua lalai tiko ni nomu ikatini. A? Na vanua lalai ni nomu ikatini. Baleta e kila tiko na Kalou sa sivia na nomu lomalomani iko. Hallelujah. Praise the Lord. Baleta levu ga na nomu ikatini o voli motoka. Baleta levu ga na nomu ikatini veiveisau ga valenikana. Baleta levu ga na nomu ikatini veikala ni sote taucoko e nomu. Ko veli e sega. Kila na gauna. Yadra mai na moce. Kua ni lomalomani iko tiko. Emeni. Ni qai lai vosavosa vei talatala qase, qai vaka, koya vakatarai au meu vunau vei kemuni na mataka vinaka nikua. Vaka ga vua. Lako sobu. Era na dau vinakata na ilavo. Ei! E ga na vu ni soli tiko na savasava lotu. Money face. Tukuna vei koya e dabe tale e yasamu, sa rauta mada na money face. Kila ni o na mate, o na sega ni rawa ni kauta na nomu ilavo. A qai ni cava na baqe, na baqe, na baqe, na baqe. Hallelujah. Au dau tukuna vakawasoma, I am not a rich man. But I want to be rich. I am a blessed man. Hallelujah. Keitou vinakata tiko e Nadi me dua na neitou qele ni lotu. Na leqa vei keitou e Nadi e tauni, e levu ga na E levu tu ga vei keitou, majority ni soqosoqo lotu e Nadi. Dua na komiti ni vakasaqara qele me tara e dua na valenilotu. Ra oca ga. Sega ga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Baleta beka ni ratou raica tiko e Nadi ni sega tu ni dua na ilavo e tu ena baqe se na akaude ni soqosoqo lotu. Hallelujah. Voleka ni cava na yabaki sa oti, au lako sobu tiko mai, noqu biubiu tiko mai na head office mai Suva. Sa taqiri na noqu talevoni. Au kelea na noqu motoka, keirau veitalanoa sara. Sega ni veikilai vinaka kei na turaga oqo. Tukuna vei au na turaga oqo, Talatala Qase, dua na noqu kerekere. Rawa ni caka mai Saunaka na veivakalotutaki? Tukuna, rawa. Ia, me vakadonuya na vanua Tukuna o koya vei au, sa vakadonui. Ka kece au sauma. Hallelujah. Hallelujah. Kila na noqu bula. Na noqu bula meu kaulotu ga. O nanuma na oti ga na noqu tukuna vei watiqu. Ena bogi ni neirau vakamau. Au sa tukuna vua. Hallelujah. O yau sa via vunau sara tu ga qo. Hallelujah. Au dau tukuna vei talatala Sunia. O yau kevaka au sa tauvimate, kauta ga mai vei au e dua na itutu ni vunau. Baleta ni na vunau ga au na vakabulai. Hallelujah. Caka na veivakalotutaki mai Saunaka. Lako mai o talatala qase. Sega ni dua na kena ituvatuva. Sa oti. Sa oti na veivakalotutaki ya. Keirau sa kana vata tiko na turaga oqo. Sa tukuna vei au o koya. Na mataqali sa solia mai Katini. E 30 na eka. Sega ni kerei. Sega ni vakasaqarai. Caka ga na veivakalotutaki. Hallelujah. Vula sa oti. Vula sa oti. Hallelujah. Sa caka kina na ka vakavanua me baleta na qele. Hallelujah. Talatala Navi, matai ni gauna ni sa vakacabori mai na tabua na isoli ni qele, au sa tukuna vei iratou na cakacakataka tu na veika vakavanua. That's my ball. Give it to me. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Vakaraici au vakabalavu o brother Tukai. Baleta e kila tiko brother Tukai. O yau niu taura ga na tabua e dua na masu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ia na isoli ni qele mai Saunaka. Hallelujah. Mai. Hallelujah. Qo dou na rogoca kina. Amen. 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 Da kai lomada. Era dau lomana vakalevu na ilavo. Rogoca, era dau vakararavi vakalevu ena ilavo. Era dau nuitaka vakalevu na ilavo. Era dau vakabauta vakalevu na ilavo. 30 na eka, sega ni dua na ilavo e soli kina. Emeni. Au sega tiko ni kila. Au sa kai Saunaka sara tu ga qo. Hallelujah. Emeni. Macawa rua sa oti. Dou dau vakavuka waqavuka. Au kila na tavalena tiko voli qori. Hallelujah. Na back road. Hallelujah. Sivi ga mai na kona ena Korean church. Dua na vale tabarua. Tiko i kea. Qele raralala tu ya. E volia o Kavetani vata kei brother Kichi. E lima, ono na eka, na bogi qo sa qai kila tiko ni ono na eka. A lako mai brother Kichi. Hallelujah. Me tu na talatala e ono na eka. E rua na eka me na tara kina na valenilotu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Eka. E rua na tara oti na valenilotu qai ra laurai na ka. Ena caka. Brother Kichi, tiko voli tale ga qori. Brother Kichi, vakalougatataki iko na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Praise the Lord. When money fails, God never fails. When man fails, God never fails. A cava mada o vakararavi tiko kina vua na tamata? Na cava mada o vakararavi tiko kina vakalevu ki na ilavo? Na cava mada o vakararavi vakalevu tiko kina ki na veika caca wale ena bula oqo? Baleta na gauna oqo era na dau, era na dau bole. Era dau lomana vakalevu na ilavo. Na ilavo. Era na dau, era na dau bole. Era na dau bole. Lako sobu. Era na viavia levu. Viavia levu. Era na dau vosa vakacaca. Era na dau vosa vakacaca. Era na talaidredre ki vei ira na nodra qase. Era na talaidredre ki vei ira na nodra qase. Lako sobu, lako sobu. Era na sega ni vakavinavinaka. Sega ni vakavinavinaka, lako sobu, lako sobu. Era na sega ni yalo savasava. Sega ni yalo savasava. Era na caca veiwekani. Caca veiwekani. Era na dau yalayala ka lasu tale. Yalayala ka lasu tale. Era na dau veibeitaki vakailasu. Veibeitaki vakailasu. Era na sega ni dau rawa na yalodra. E sega ni ra dau rawa na yalodra. Era na dau cudrucudru. Dau cudrucudru. Era na dau cati ira na tamata vinaka. Rauta mada. Rauta mada. Rauta mada. Hallelujah. Ena vorata yani. Ena lakova yani. Na nomu isoqosoqo lotu talatala. Na bula vaka oqo. Kevaka o sega ni yadra. If we are not awake, all these evil things will invade the church. Will come into the church and control the church. It is very important for us to be awake. Hallelujah. So na tamata lotu na kakase sa sega ni tarovi rawa. Na veicati sa sega ni tarovi rawa. Kevaka o tiko ena ruku ni domo oqo, au sega ni vosa tiko kina talatala isoqosoqo lotu, au vosa tiko kina Penitiko. Levu tu ga na veidusi. Levu tu ga na veibutuki. Levu tu ga na veibeitaki. Veitalia ga ni sega ni via rogoca. Hallelujah. Viavia levu. Talaidredre. Hallelujah. Talatala. Sega ni dau via duavata. Sega ni via tiko ena ruku ni veiliutaki. Au kaya mada vei iko, iko tiko mada na cava? Amen. Kila sa dua na ka vinaka vei kemuni na italatala, e sa sivara. Sivara. Ni turaga dau loloma, na turaga ni Bua vasu yadrana qo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Au ni dau solia ga vei au na ripoti, o turaga. Musu. E turaga dau loloma tale ga na italatala qase levu e Viti. Amen. Amen. Baleta beka ga ni vakawati mai Nadroga sa vosoti kemudou tiko na vakalelevu. Kemudou na italatala qase na SSF ra dou lai vakavinavinaka vei ira na dina talatala qase. Ia loloma vei kemudou. Rua na vula, tolu na vula, sega ni vakau yani na ripoti. So qai laurai na ripoti, kila ni lawakitaka tu yani, lasutaka. Amen. Talatala. Oya vei kemuni na italatala. Amen. Keitou tale ga na tiko na head office. Kevaka au kila o yau ni o lawaki tiko, o rau tale ga qo rau kila vakavinaka sara ni lawaki tiko. Aleluya. O yau, o rau lesu mai na koronivuli torocake, rau veivakavulici kina. Sa rauta mada na veidabui. Vei kemuni na italatala. Kila na gauna, kila ke ni o veidabui tiko ga, ni o moce tiko. You sleep too much. When can you be awakened? Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Qai da veitalanoa vei ira italatala, sa dredre, sa bibi. La. A maumau ni kacivi tiko talatala. Oti ga a dredre. Sa bibi. Sa tarawa. A icolacola sa sivia. Rogoca talatala, na gauna vaqo ena qai sivia sara na icolacola. Cola vakavinaka. Cola vakaukauwa. Ena mataka vinaka ni siga edai. Sa vica noqu gauna. Mai na dua tale mai vanua talatala ga, sa talatala ga, so na mai vakaotia na vanua. Nomu na vo. Hallelujah. Praise the Lord. Gauna. Meda kila na gauna eda donumaka tu oqo. E gauna vakacava? Wili vakatotolo, lesu tale mai na matai, lako sobu. Mo kila tale ga na ka oqo, io, ni na yaco eso na gauna ni veivakararawataki ena veisiga mai muri. Io. Ni ra na dau lomani ira wale ga na tamata. Era na dau vinakata na ilavo. Rogoca, rogoca. Era na dau bole. Vinakata na ilavo. Era na viavialevu. Era na dau vosa vakacaca. Era na talaidredre ki vei ira na nodra qase. Io. Era na sega ni vakavinavinaka. Io. Era na sega ni yalo savasava. Io. Era na caca veiwekani. Era na dau yalayala ka lasu tale. Era na dau veibetaki vakailasu. Era na sega ni dau rawa na yalodra. Era na dau cudrucudru. Era na dau cati ira na tamata vinaka. Era na dau veisoliyaki me mate. Era na qaqa sodrosodro. Era na yalo levu. Era na lomana vakalevu na marau a ra lomani koya na Kalou vakalailai. Na gauna vaka oqo, tubu cake na ivalavala ca. Batabata sobu na nodra loloma ki vua na Kalou na tamata. Na gauna sara ga vaka oqo. Gauna sara ga eda rogo ivunau tiko kina oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Lovers of pleasure more than the love of God. Hallelujah. Something should ignite us so that we can love God more than anything. Hallelujah. And that ignition can only happen if we are awake. Hallelujah. Ena rawa wale ga ena mataka vinaka ni siga nidai me rawa ni waqa vakabuka e lomada na lomana dina na Kalou kevaka eda yadra. Hallelujah. Rawa beka ni o vakayadra tiko, e dabe vata tiko kei iko. E rawa beka ena mataka vinaka ni siga nidai. Rawa beka ni o vakayadrati koya. Can you awake? Youth department, the youth department. Men, can you awake the men? Hallelujah. Ladies, can you awake all the ladies? Hallelujah. And be mindful of the things of God. Hallelujah. Rawa beka ni da veivakayadrati. Hallelujah. Me rawa ni ka bibi duadua ki vei keda na matanitu ni Kalou kei na cakacaka ni Kalou. Ia sa se vakara, rawa beka ni kama vakabukawaqa na kena vakalotutaki na yasayasa vakara. Hallelujah. Amen. Vosoti au liuliu ni men's na yasayasa vakara. Au kerea kece na men's kece na yasayasa vakara. Ke o tagane. Ke o tagane. Hallelujah. Hallelujah. Nona me kama vakabukawaqa e yaloda ena noda vakasama. Cici mai tagane, cici mai tagane. E tiko beka na tagane ena loma ni soqosoqo lotu na yasayasa vakara? Se meu kaciva na isoqosoqo vakamarama me ra mai vakamakama ena yasayasa vakara ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Era lako tiko mai qori na tagane, cici mai tagane, sa vaka dou sega ni kila na cici. Ni dou tu ga e rara ni qito dou veiciciyaki tiko. Ga e rara ni bula vakalou dou tayabe tiko. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Look at this man. Look at this man of God. Look at those who will, hallelujah, evangelize the whole district. Hallelujah. Cauravou kece. Rawa beka ni cauravou kece e lako mai ena mataka vinaka ni siga nidai. Cauravou kece. All the youths. Hallelujah. A oti na gauna ni gagade. Sa oti na gauna ni dadavo. Sa oti na gauna ni dadabe. Sa ga oti na gauna ni moce. Ena mataka vinaka ni siga nidai. O, me bau mositi kemuni na tagane. Ni rogo tiko na veidusi ena loma ni valenilotu. Ni rogoci tiko na kakase ena loma ni valenilotu. Bau mositi kemuni tu. Bau mositi kemuni tu. dau kaya na yasayasa qo, a cava mai tara? Mai veiciciyaki wale ga. Ka lai vakacaca tale tiko na nomu isoqosoqo lotu. Ka lai vakamalumalumutaka tale tiko na nomu isoqosoqo lotu. Lai veibeci tale tiko na nomu isoqosoqo lotu. Lai rogo kakase tale tiko na nomu isoqosoqo lotu. Awake, mighty man. Awake, the mighty man. You are the mighty man. Hallelujah. God is counting on you. Be awake unto righteousness and sin not. Raica mada na kemuni rairai vinaka. Raica mada na kemuni rogorogo vinaka. Me na malumalumu vakacava na isoqosoqo lotu ena yasayasa vaka-Ra? Soqosoqo lotu vou dua yadua. Dua yadua na daughter church. Awake, the mighty man. Stop slumbering. Hallelujah. Vakaisulu ena kaukauwa. Vakaisulu ena kaukauwa. Veireki mada, rai kina vualiku, rai kina tokalau, rai kina ra. Can you smell revival? Can you feel revival? Hallelujah. Veigoleyaki mada, veigoleyaki mada. Lulu me vakaduri tiko e yasamu. Hallelujah. We need to grow from strength to strength. We cannot grow from strength to strength if we are slumbering, if we are not awake. Hallelujah. Drau veitalanoataka na veivakalotutaki. Drau veitalanoataka na veivakabulabulataki. Drau veikilai mada, dou veikilai mada. Hallelujah. Veikilai yaca, veikilai na vanua dou lako mai kina. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Me dou kaya vata kei Josua kei Kelepi. Give me the mountain. Give me the mountain. Give me the mountain. Hallelujah. You can only state that if you are awake. Sega ni rawa ni o cavuta oya kevaka o moce tiko. Sega ni rawa ni o tukuna ya kevaka o moce tiko. Hallelujah. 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 Kemudou na cauravou, e rawa ni dou kaya vata kei Tevita. O cei na tamata tawa cili ya? O cei na tamata tawa cili ya? O cei na tamata tawa cili ya? Hallelujah. Cauravou. Ya na nona vosa e dua na cauravou. Cauravou. Tukuna e dua na cauravou, o yau bolei koya. Sa sivia na lamu. Na nona cakacaka vua na Kalou, ni vosota, ni vosa bibi. Tukuna vei koya, drau duri vata tiko. Sa rauta na lamu. Vuki yasamu, tukuna vua. Rere tiko ni curu vale. Rere tiko ni soli tax. Rere tiko ni vunau. Rere tiko ni tukuni yalo. Baleta na cava? Levu na moce. O rere ni o vunautaki vakadodonu. Haleluya, vunautaki ga yani vakadodonu, o leva tiko. Kila na ka me tukuni vei iko, leva sara yani. Qo e sega ni loma ni bai ni vakamenemene. Qo e sega ni loma ni bai ni vakamenemene. Qo e sega ni loma ni bai ni rere. Qo e sega ni loma ni bai ni datuvu. Hallelujah. We have that conquering spirit. I have, I know I have that conquering spirit. Whoa! Whoa! Hallelujah! Hallelujah! Give me the mountain. Oti 80 na yabaki. A qase sara tu ga o Kelepi. Hallelujah. Amen. Ke sega ni vulavula na uluna, sa yali taucoko na drau ni uluna. Gauna sa kabai kina na koro yalataki. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Yabaki 20 vakacaca e tukuna kina o koya na vosa. Yabaki 85 sa nanuma tiko ga. Haleluya. Sega vakadua ni tagusi na nona vakasama. Sega vakadua ni yali yalona. Haleluya. Ni a tukuna o koya. Haleluya. Emeni. Kila na ulunivanua ya. E sega ni ulunivanua lala. Haleluya. E sega ni ulunivanua lala. Amen. All the habitation of that mountain are giants. Vakatawa, vakatawa, vakatawa ni veiulunivanua ya. Tuwawa. Na ka e vinaka kina na noda tu, tuwawa ena yasayasa vaka-Ra. E moce tu ga, ya vu ni koya na nona sega ni cakacaka. The good thing about our giant, he is a sleeping giant. Don't wake him up. Let him sleep. And let him sleep forever. That mean you have no giant. Only dwarfs. Oh. Qai sega tu ni valuti rawa na leka. Me na qai yadra tale mai o Tuwawa. Amen. Amen. Keda na dau vakabale Tuwawa. Tu, tu, drau vei tale loma, vei koya drau duri vata, ei, kila o dau vakabale Tuwawa. Mai neitou valenilotu, o dau vakabale tiko na Tuwawa. Ena neitou district, o dau vakabale tiko na Tuwawa. Hallelujah. Ena neitou department, o dau vakadavora tiko na Tuwawa. Hallelujah. Ena rawa ga ni davo na Tuwawa kevaka o yadra. Amen. Hallelujah. Kila na ibola vei iratou mai Ra. Sota na bogi levu, sa voleka ni tagi na toa, yadra. Siga levu, katakata tu na siga, yadra. Hallelujah. Sa yadra. Ara na yadra. Vinaka me dina. Hey! Hey! Awake, mighty man! Amen. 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 Sogosogo vakamarama. Sogosogo vakamarama. Iliuliu ni sogosogo vakamarama e Viti. You were called to the kingdom in such a time as this. E tiko beka eso na isogosogo vakamarama. Ni lako mai liu. Kevaka o kila o iko that you were called into the kingdom in such a time as this. Are you called to the kingdom of this Almighty God in such a time as this? When there are so many evils around us, when there are so many temptations around us, where are the moms? Where are the moms? Lako mai tina, lako mada mai tina. E rawa ni vakatinani vakayalo na isogosogo lotu. Mai loma qo tina, mai loma qo tina. Oh, mighty God, duduru tu ga vakadua na Turaga. Dua ko ni dau yavalati vakarawarawa. Qo o ira ga na marama. Hallelujah. Liu na marama. Ladies first. Leqa tu, yali tu, yawa tu. Ko na nodra vanua. Hallelujah. Qai vo ga e dua na domo me kaya ki vei ira na isogosogo vakamarama. You know, ladies, you are called into the kingdom in such a time as this. Hallelujah. You are called into the kingdom in such a time as this. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Vakaukauwataki. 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 Vakaisulutaki ena kaukauwa na isoqosoqo lotu ena yasayasa vaka-Ra, ena mataka vinaka ni siga nidai. Da yadra mada, da kila ni gauna oqo sa gauna meda yadra kina mai na moce. Hallelujah. Hallelujah. Gone yalewa kece. Gone yalewa kece. Our young ladies, we are breeding young ladies to be women of God, to be used of God. Hallelujah. To be good mothers, to be good pastor's wife. to be good preacher's wife. Ladies, you are called into the kingdom for such a time as this. Hallelujah. God has anointed you. God has anointed you. Hallelujah. Hallelujah. So that we can grow as a church from strength to strength. Hallelujah, hallelujah. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Tukuna vua na Kalou me vakayagataki iko vakaukauwa sara, vakaidina sara, vakavinaka sara ena nomu isoqosoqo lotu, ena loma ni soqosoqo lotu, ena yasayasa vaka-Ra. Come on, young ladies. Hallelujah. We are very proud of you. Hallelujah. Amen. We thank God for your life. Hallelujah. But we must strive on. Hallelujah. Praise the Lord. To be used mightily of God in His kingdom and in the various churches that you come from. Hallelujah. Gone yalewa, so na gone yalewa sa dadabe tiko ga. Lako sara mai cake, lako sara mai cake. Fiji Princess. Come on. Come on. Raici keda, raica na noda iroka, raici keda. Oh! Awake! I'm done. I'm done. I'm done. Praise the church, Pastor. Hallelujah. Laveta mada na ligamu vua na Kalou. Kacivi iko tiko mai na Kalou ena loma ni rara oqo, baleta ni o sega ni o vakabulai mai vakaveitalia. You are called for a purpose. Praise the name of the Lord. E tiko e dua na itavi, e tiko e dua na cakacaka me caka. Ena sega ni rawa ni caka na cakacaka kevaka eda moce tiko. Ia oqo ni da kila na gauna. Let's know the time. Praise the Lord. Na gauna eda sa tiko kina. Time demands our best. The time that we are living in demands our best. Hallelujah. Qo na gauna me soli taucoko na bula. Me soli taucoko na kaukauwa. Me soli taucoko na igu ni kena vakalotutaki na vanua qo na yasayasa vaka-Ra. Ena yakavi ni siga levu edaidai. Hallelujah. Sureta na isoqosoqo lotu me tu cake. Kemuni na tiko ena veivatunuloa. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Can we worship Him? Hallelujah. Vakavinavinakataka mada na Kalou. Isa Turaga, o ni sega ni kacivi au mai vakaveitalia. I am not just in the church to come and relax and have a good time. I am here for a purpose. I am here to do something. And God is calling us to be awake, to awake out of our sleep so that we can do the work that God has called us to do. Halabahora mahasandara rabahaya. Yalabahora bahandara raboshakatara baha. Recommit your life. Solia tale mada vakadua na nomu bula. Yalataki iko tale mada vakadua vua na Kalou. O na tokoni ira na dauniveivakalotutaki. O na tokona na nomu italatala. O na tokoni ira na dauvunau. O na tokona na valenilotu. O na tokona na isoqosoqo lotu. O na tokona na cell group. O na tokona na preaching points. O na tokona na veivakalotutaki na vanua cava ga e caka kina. Hallelujah. Yara mahanda lolobo shakata rabahaya. Yalobo hota lolobo shakata rabahaya. Hallelujah, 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 hallelujah. Era mada ga ni o vuki yasamu. Tabaka mada e dua e drau masu vata tiko. Let's pray for one another. Hallelujah this morning, ladies. Hallelujah, men. You pray for somebody beside you that God will awake your friend. Hallelujah, to rise, to wake up and do the work that God has called us to do. Hallelujah. Come on, church. Let's pray for one another. Hallelujah. Da veimasulaki mada, da veimasulaki mada, da veimasulaki mada. Hallelujah. Tabaki koya, masulaki koya. Turaga ni vakaukauwataki koya. Hallelujah. Go. Lako vua e dua lai masu vata kei koya. Go to somebody beside you and pray with her. Pray with him. Hallelujah. Hallelujah. Aleluya, rabaha, dararaba, shakata, rabaha. Aleluya. Kua ni dua e masu taudua. Lako vua e dua, lai masu vata kei na dua. Don't pray alone. You need somebody to pray with you and pray for you. Hallelujah. Ia rabaka, dararaba, shanda, rabaha. Laiva mada na Yalo ni Kalou. Hallelujah. Na noda kaukauwa sa i koya na Yalo ni Kalou. Our strength, our strength comes from God. The Spirit of God is our strength. Ye shall receive power. After that, the Holy Ghost has come upon you, and you shall be witnesses unto me. Hallelujah. Hallelujah. Vakaisulu ena kaukauwa. Vakaisulu ena kaukauwa. Sa rauta na dadabe. Kua ni mai lotu wale ga, lesu tale lai dadabe. Kua ni mai lotu wale ga, lesu tale lai moce. Come on, wake up. Curuma eso na mata ni katuba. Tukia eso na mata ni katuba. Sureti ira mai na yalo. Lako ki na nomu koro. Laki tukuni yalo ki na nomu loma ni koro. Hallelujah. Rabahanda, rabashakata, rabaha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tamata ni Kalou, tamata ni Kalou, rai na matamu ki na nomu koro. Ena yasayasa vakara, me dua na valenilotu ena nomu koro. Ena yasayasa vakara, me dua na isoqosoqo lotu e vakaduri cake mai ena nomu koro. Ena yasayasa vakara, mai na colo kei Nanuga kei Navosa, na colo kei Ba, na colo kei Ra, ki na kena veibaravi. Hallelujah, rabaha, shanda, rabaha. Da vakavinavinaka tale mada vua na Kalou. Da vakavinavinaka tale mada vua na Kalou. Lift up your voice. Lift up your voice. Lift your voice up. Hallelujah. And begin to praise Him. And begin to praise Him and worship Him. Hallelujah. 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 The Lord tarries when we meet again, 2 years' time, we will not be able to contain the many people that will come into this ground. Hallelujah. Because the church has grown so much that there is no room. Hallelujah. Hallelujah. Ena rawa wale ga oya kevaka eda sa na yadra me vaka eda sa vakayadrati tiko ena mataka ni siga nidai. Oh, hallelujah. Hallelujah. Labaha, dararabo, shakata, rabaha. Hallelujah. Part of getting awake is to pull up our socks in prayer and fasting. Tiki ni noda vakayadrati sa i koya na kena vaqaqacotaki vakaukauwa sara na masumasu kei na lolo mai na noda veivalelotu. Talatala, kevaka sega ni caka tiko na masumasu kei na lolo mai na valenilotu, ni oti sara ga na koniferedi qo me sa caka na lolo masumasu. Amen. Amen. Soso marama me caka na lolo masumasu. Youth me caka na lolo masumasu. Baleta qo na ka ena voroka sobu na ilati kece ga. Qo na ka ena vakamalumalumutaka na veikaukauwa kece ga e tu me saqata na cakacaka ni Kalou. Let's go back to old time prayer and fasting. Let's go back. I'm calling upon the Western District. Au sa kaciva tiko na yasayasa vaka-Ra. Let's go back to our roots. Da lesu tale mada ki na vanua eda tauyavu mai kina na Penitiko. E a tauyavu ena dua na gauna ni lolo masumasu. Hallelujah. E a na vanua e tauyavu mai kina na Penitiko. And the power will fall. The power will fall. Amen. I'm tired of churches. Au sa oca na lotu. Lako yani, lai lotu ena Siga Tabu. Nothing happens. E dodonu mo oca na mataqali lotu vaka oya. Lako ga yani lai lotu na Siga Tabu, sega ni dua na ka e yaco. Sega ni dua e vakabulai, sega ni dua e vakabulai mai na nona tauvimate, sega ni dua na yalo e lako mai vua na Kalou. Sa qai vaka eda marau tiko, laga ga na sere da marau. Na keda iwiliwili e dua tu ga. 10 ga na macawa sa oti, 10 na macawa oqo, 10 na macawa mai qo, 10 tale na macawa mai qo. Ia, e vakaraitaka tiko na moce. You're dancing, but you are sleeping. You're rejoicing, but you are sleeping. Oi, au sa via veisau, au sa vinakata me veisau na noqu ivalavala ni qaravi Kalou. Ni curuma yani e dua na tamata lotu, na valenilotu ni Penitiko ena yasayasa vaka, e dodonu me vakila tu na iserau ni Kalou kei na kaukauwa ni Kalou. Haleluya. Ni curu yani e dodonu me sega ni kila na nona laveta na ligana kei na turu ni wai ni matana. Ni curuma yani na loma ni valenilotu mai Sigatoka. Ni curuma yani na valenilotu mai Conua. Ni curuma yani na valenilotu mai Tavua se mai Vatukoula. E dodonu me curu yani me vakila e dua na ka e tiko na loma ni valenilotu. Haleluya. Ena vakavuna me na sega ni lesu tale vakarawarawa. Haleluya. Haleluya. A vakarau meda na cava ena mataka nikua. Let's raise our hands once again. Kerea tu meda na matasere, kerea tu vakarau ni da duri tu ga e loma ni rara. I feel the presence of God in this place today. Wawa mada e dua. Wawa mada e dua. Tarova mada. Da vakasausau mada vua na Kalou. Aleluya. Aleluya. Ni bera ni da na suka, e dua na ka me na sa na yavalata na yasayasa vaka-Ra ni oti na soqo ni koniferedi oqo ena yabaki oqo. We cannot go back the same. We just cannot afford to go back the same because of the time that we are living in. Sega ni rawa ni da lesu tale tautauvata na noda lako mai nikua na koniferedi oqo. Dua na ka me na caka. Koro se bera ni tarai ena kosipeli me ra na curumi taucoko. Yanuyanu se bera ni ra tarai me ra na tarai yani. Veivanua taucoko se bera ni yaco kina na kosipeli oqo me na yacovi ira yani na kosipeli oqo ena mataka ni siga edaidai. Sa noda itavi ko i keda vakayadudua sara me da vakayacora na ka e tukuna vei keda na Kalou. If we go back today and never take heed to what the Holy Ghost is trying to tell us, then we have just wasted our time coming to this conference. Laga vakamalua vei keda e dua na italetale ni sere. Aleluya. Vanua duri kina ena mataka ni siga edaidai. Tara tale mada vakadua na liga ni Kalou. Isa, na Yalo ni Kalou e mosita tiko na nodra bula na wekada. Ke rawa wale ga ni o vakila na ka e vakila tiko na Yalo ni Kalou. Aleluya. Na nomu koro, na nomu mataqali, na nomu yavusa, ira na wekamu. Aleluya. Aleluya, Jesus. Kalou e kacivi iko mai. Ko idewadewa ni bula ki na nomu vanua, na nomu koro, vei ira na wekamu. Ko Kua ni mai wele wale ga ena nomu cakacaka. Kua ni vakawelei iko wale ga na vuli. Kua ni vakawelei iko na vaqara ilavo. Kua ni vakawelei iko tiko na cakacaka. Gauna sa toso tiko. I feel Jesus. Have some time for lost souls. Awake, Western District. Awake, Western District. Luvata tani na isulu makawa ni vakawelewele. Luvata tani na isulu makawa ni moce. Luvata tani na isulu ni mai lotu wale ga, lesu tale. Because the coming of the Lord is drawing nigh. It's very near, very near. Nearer than the time that we believe. The coming of the Lord is getting closer and closer. Hallelujah. Sa wawa tiko mai, sa tadola tiko mai na veimatanikatuba, sa waraki kemuni tiko mai. Sa waraki keda tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Sa ra kaci tiko mai ena domo ni kaci mai Masitonia. Paula, lako mai, mai vukei keimami. Dua na tamata ni Kalou, cauravou ni Kalou, kevaka o vakila ni sa dodonu mo tauyavu ena dua na vanua, tauyavutaka e dua na preaching point, se dua na cell group, se dua na daughter work. Kua ni vakawawa me qai tukuna vei iko o talatala, lako lai vunau, lako lai tarai ena dua na vanua. Hallelujah. Hallelujah. Qai tukuna vakamalua vei talatala, talatala, sa caka mai kea na vunau. Sa ra bula tiko mai kea, sa ra gagana tiko mai kea. Let's walk through those open doors. Hallelujah. Kemuni na marama, kua ni tarova na watimu ke sa vinakata me duri cake, me tauyavutaka e dua na vanua vou. Kua ni dreti koya e muri. Solia vua nomu veitokoni. Hallelujah. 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 Kerea meda na tucake taucoko ena mataka ni siga edai. Let's all rise. Hallelujah. Hallelujah. Kila ni sa bolei na yaloda ena mataka nikua. Hallelujah. Dodoka cake tale mada vakadua na ligamu vua na Kalou, vakavinavinakataka na nona veivakayadrati na Kalou ki na noda bula ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Kalou kaukauwa. Sakitaka na nomu Kalou. Nomu Kalou na Kalou kaukauwa. Nomu Kalou na Kalou ni valu. Great in battle. Mighty warrior, great in battle. Cuva sobu tiko ena masu ena siga levu edaidai. Da na sureta na italatala qase ena wasewase e loma. Ena mai masu vei keda ni da vakila tiko na veika. I feel God in this place today. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, halakarabo shandere ho kataraha. Hikaralabo shandere hetere ho kaya. Hire mondaraha sataraha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, keimami vakarokoroko vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami. Vinaka vakalevu ni keimami vakilai kemuni. Na nomuni lagilagi, na nomuni serau, na nomuni ukuuku kei na nomuni kaukauwa. Vaka na tamani gone sa vosa vua na luvena. Ni sa vosa vakaidina vei keimami na Kalou ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu. Keimami sa rogoca na domomuni. Keimami na cakava kina na ka dodonu me caka. O, ni sa waraki keimami na Kalou na nomuni leqa na tamata. Me caka na ka o ni nanuma, na ka o ni vinakata. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu edaidai. Vakamolimoli na yalo i keimami. E vakarokoroko na neimami nanuma kece ga. Keimami sa vakacuva na neimami bula me itutu ni yavamuni, me caka kina na veika e dodonu e kilikili. Ena vuku ni nodra vakabulai na yalo era mate. Ira na bula na Kalou mera na vakabulai, o ira na yali mera na kune. Vinaka vakalevu na nomuni tamata. Lumuta vakalevu tiko na nodra bula. Mera idewadewa tiko ni lomamuni. Ni vosa tiko ga vei keimami. Ni vakadodonutaka tiko ga na veve. Me vakalogaloga vinakataki na sukusukura. Me rawa ni matata tiko na vunilagi ni veiqaravi. Ni o ni liu me keimami muri. Me keimami yali mo ni kune na Kalou. Vinaka vakalevu sara na siga levu oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na veika kece. Vinaka vakalevu sara na nomuni tiko vata kei keimami. Keimami sa vakasukara na lagilagi. Sa sega tale na vosa me keimami kaya. E dodonu, e dodonu, e dodonu. Na Kalou yalododonu, na Kalou ni lewe vuqa. Jisu na neimami vunibula dauloloma. Na Kalou tawamudu dina e duadua ga. Emeni, Jisu. Praise the Lord. Praise the Lord. Vuki mada ga yasamu, lulutaka e vica na liga. Vosa vakalougatataka na tacimu ena yakavi ni siga edaidai. Noda program ena yakavi. Kerei na vatunulo i sana oqo na vale laca i sana dua oqo, kerea vei kemuni na cauravou ni yalovinaka me vagalalataki na idabedabe me rawa ni caka i kea na nodra vakasigalevu na italatala kei iratou na General Board. Yasana i matau. Kerei kemuni na cauravou ke rawa ni o ni veivuke sara na kena vakarautaki na vanua ni vakasigalevu. Na lotu ena yakavi, rogoca vakavinaka, vakarorogo vakavinaka. Ena vuku ni so era sa na totolo tale tiko na nodra lesu. Sa oti tiko oqo na 12 ena 15 na miniti. Vakarorogo sara vakavinaka. Ena dua na veisau na noda lotu ena yakavi. Ni vakarorogo sara vakavinaka. Na kena gauna e dodonu meda tekivu kina, e dodonu meda tekivu tiko ena 6 ki na 7. E yalovinaka sara eda sa na toso mai vakalailai ki liu ena 5 na kaloko. Vica na kaloko? Kena ibalebale sega na gauna ni dadavo se moce. Lako ga qo, vakasigalevu, sisili, veisau. Sa o pack, kevaka e dodonu vei kemuni na tiko na veikoronivuli, pack rawa na iyaya, samaki na bure, samaki na icili, samaki na vanua e dodonu me samaki, koronivuli, vakavodo na iyaya ena basi. Ni o qai lako tiko mai na yakavi, sa lako tiko mai vakadua. Mai ke ga loma ni basi sa qai sara na koro. Praise the Lord. 5 na kaloko. Vica na kaloko na lotu na yakavi? Lotu na yakavi, so e sega ni rogoca tiko, de na qai bera mai keimami sa suka. 5 na kaloko, noda program e tiko kina na 6, ia sa na veisau, sa tekivu ena 5. Nuitaka ni da na vakusakusa mai na yakavi, 5 na kaloko sa tekivu na soqoni. Vakalougatataki keda na Kalou. Talatala taucoko, General Board members kece, all General Board members and all visitors, guests, our guests, we will be having our lunch in that tent. Praise the Lord. Kerea meda na vakatotolo sara vei kemuni na tiko ena valelaca e Sanadua. Me yalo Vinaka vakalevu vei kemuni na sarasara tiko mai na live stream. All those who are watching through live stream, we thank you for joining us. Thank you for being part of this morning service. We will see you again, 5 p.m. Our last service for this conference will be at 5 p.m. Most welcome to tune in at 5 p.m. Thank you, and God bless you.